What is freedom? It's a question that has resonated throughout the ages. The sound of freedom is like the joyful laughter of children playing, the harmony of peace and innocence that transcends boundaries. In a world filled with challenges, there is a beacon of light in Phnom Penh, Cambodia. We are Hope for the Silent Voices, dedicated to making life-changing difference in the lives of those who need it most. In a region known for trafficking and rampant vulnerabilities, we believe in bringing hope to local communities and facilitating outstanding sustainable change. Our mission is clear: to be a voice for the vulnerable through the safeguarding of children's lives, to ultimately partner with these children to help restore and then rekindle long dormant dreams, often the result of dark childhood trauma. Our focus is to become a partner in the lives of these incredible children rising out of pits of exploitation and vulnerabilities. We are passionately working towards helping them become the heroes in their very own lives, to equip them for futures of great promise and provision, to help construct lives with infinite possibilities. But what does freedom mean to the children we serve? What does freedom sound like for these children? Hello, my name is Lida. I'm 21 years old. When I was young, I come to Hope House when I was 3 years old. Right now, I am a university student. I'm studying geography and land management. To me, freedom is the opportunity to pursue my dreams, to receive an education, to become a teacher and a model. It means I have a voice in shaping my own future. ខ្ញុំឈ្មោះស្រីនោះខ្ញុំអាយុ10ឆ្នាំខ្ញុំរៀននៅទី1ខហើយខ្ញុំនៅអង្គការបាន2ឆ្នាំហើយខ្ញុំមានសេរីភាពដែលខ្ញុំបាននៅអង្គការហើយខ្ញុំសប្បាយចិត្តដែលពេលញ៉ាំជុំសម្រាប់ខ្ញុំបានដើរលេងមួយចែកចាយមួយដេកហើយខ្ញុំសុខសប្បាយជំរាបសួរខ្ញុំឈ្មោះជាងផានីខ្ញុំអាយុ16ឆ្នាំខ្ញុំនៅអង្គការ3ឆ្នាំជាងហើយខ្ញុំរៀនរស់នៅដោយខ្លួនឯងតាមខ្ញុំចូលរៀននៅអនុវិទ្យាល័យមកលែព្រោះខ្ញុំត្រូវបែកចេញពីគ្រួសារដើម្បីមកសិក្សារៀនសូត្រខ្ញុំរៀនចម្អិនម្ហូបដោយខ្លួនឯងខ្ញុំរៀនបង្កើតទំនាក់ទំនងជាមួយនឹងមនុស្សជុំវិញខ្លួនខ្ញុំរៀនគ្រប់គ្រងលុយក្នុងការដែលចំណាយនៅពេលដែលខ្ញុំធំដឹងក្តីទៅខ្ញុំដឹងថាសេរីភាពពិតប្រាកដរបស់ខ្ញុំគឺជាការសម្រេចគោលដៅឲ្យខ្លួនចង់ធ្វើនៅពេលអនាគតហើយខ្ញុំនឹងធ្វើឲ្យសេរីភាពរបស់ខ្ញុំជាជំហានដែលជំរុញឲ្យខ្ញុំដើរទៅដល់គោលដៅដែលខ្ញុំមានសម្រាប់ខ្លួនឯងដើម្បីសម្រេចអនាគតដែលខ្លួនឯងចង់បាននៅក្នុងក្រុមគ្រួសាររបស់ខ្ញុំគឺជាមនុស្សទី1ដែលរៀនដល់ថ្នាក់ទី12ហើយក៏ជាមនុស្សទី1ដែលឈានចូលទៅដល់មហាវិទ្យាល័យផងដែរខ្ញុំមានសេរីភាពក្នុងការសម្រេចចិត្តធ្វើអ្វីដែលត្រឹមត្រូវព្រោះខ្ញុំទទួលបានការគាំទ្រការជួយពីគ្រួសារបងប្អូននិងមិត្តភ័ក្តិរបស់ខ្ញុំខ្ញុំឈ្មោះស៊ុងជាតាខ្ញុំអាយុ12ឆ្នាំហើយខ្ញុំរៀននៅថ្នាក់ទី5កហើយខ្ញុំមកនៅអង្គការនេះបានមួយឆ្នាំជិត2ឆ្នាំហើយការដែលខ្ញុំមកនៅអង្គការនេះគឺគាត់បានផ្ដល់ខ្ញុំទៅរៀនហើយនឹងសប្បាយផងដែរនៅពេលដែលនៅក្នុងអង្គការនេះហើយការខ្ញុំនៅតូចខ្ញុំអត់ដឹងថាសេរីភាពជាអីទេខ្ញុំដឹងថាសេរីភាពគឺជាការរត់លេងសប្បាយខ្ញុំមិនដែលដឹងអីតែដល់ពេលដែលខ្ញុំធំឡើងខ្ញុំដឹងថាសេរីភាពវាជាអីផ្សេងពីថាយើងចេះរៀបការវិភាគដោយខ្លួនឯងនិងចេះគោរពពេលវេលាទៅយើងដឹងគោលដៅច្បាស់លាស់គឺយើងមានអនាគតល្អខ្ញុំឈ្មោះរសាអាយុ12ឆ្នាំរៀននៅថ្នាក់ទី4ខពេលខ្ញុំនៅស្រុកខ្ញុំតែងតែជួបរឿងល្អគូសារខ្ញុំឆ្លោះគ្នារហូតហើយពេលខ្ញុំមានសេរីភាពពេលខ្ញុំបានចូលអង្គការខ្ញុំបានរៀនសូត្រច្រើនជាងមុនខ្ញុំមានសេរីភាពជាងមុនហើយខ្ញុំសប្បាយជាងមុនពេលនៅស្រុកខ្ញុំមានមិត្តភក្តិលេងជាមួយមានតែបងចដូនមុខឯងហើយគាត់ខឹងខ្ញុំរហូតគាត់ដែងជាមួយខ្ញុំឯងហើយនៅក្នុងអង្គការនេះមានបងនិយាយមួយខ្ញុំច្រើនប
ពេលខ្ញុំអត់ចេះអីគាត់តែបរិញ្ញាខ្ញុំសប្បាយចិត្តដែលបានមកចូលក្នុងអង្គការនឹងអរគុណអេឌីអរគុណម៉ាក់ប៉ាដែលនាំខ្ញុំចូលទៅក្នុងអង្គការនឹងឲ្យខ្ញុំរៀនសូត្ររហូតដល់ចប់ My name is Thierry. I'm 14 years old and I study at grade 7. And I'm come to live here 5 years ago. And now you know about all my sister's story. And I would like to say thank for your support to us. And before I was a girl that don't have anyone to take care of myself. And I don't know how to be a good girl or how to teach myself. But right now, when I come to live here, I feel like my life is changed a lot. And I can go to school and I can go somewhere that I never go before. And I feel like this Hope House is like my family. And I feel like everyone here always my good person that I never see before. And I really want to thank you about your supporting us. And I hope that you guys will support another sister that come to live here in the future. Thank you. The problem we face is exploitation and human trafficking, a harsh reality for many. But together, there is a solution. We are that solution. Join us in being a part of the solution to safeguard young innocent lives. Together we can create a solution where the sound of freedom echoes in each of these young hearts. Let's make a difference, one little life at a time. Together we can bring the sound of freedom to those waiting and hoping for someone to come find them.